Sioned ydw i, a dwi yn canu, a dwi'n potio'n y cwmpas chydig bach efo cerddoriaeth o bob math. Trwy 2 blynedd yn ôl, nes i gyfarfod Rhysmeirion mewn cyngerdd elusennol, ac ar y Cerddwn Ymlaen cyntaf, ddaru o ffonio a gofyn fyswn i'n gwneud diwrnod o gerdded. A nes i wneud ac oedd o'n ffain, ond oedd o'n anodd. A wedyn, flwyddyn wedyn, ar ei ofyn fyswn i'n fodlon gwneud y daith i gyd. A hefyd yn digwydd bod yn y flwyddyn yna, nath ffrind i fi gael damwain, oedd o allan yn cerdded efo'i deulu. Ag oedd ddim yn dringo na ddim byd, ond oedd o jyst llithro a taro i ben, ac o rhaid iddo fo gael Ambiwlans Awyr Cymru i ddod i helpu o, achos oedd nhw methu cael ambiwlans i lle oedd o. Ag oedd o jyst dod o'r peth adre, really, pa mor bwysig ydy'r gwasanaeth. Ag sa neb o'n i'n gwybod pryd na lle bydden ni angen o. Mae'r training yn mynd yn iawn, mae wedi mynd yn well eleni na goeddo blwyddyn dwytha. Dwi wedi cychwyn lot cynt a dwi wedi gwneud bach o amrywiaeth. Dwi wedi bod allan yn cerdded ar y mynyddoedd, jyst chydig bach. Dwi wedi gwneud rhedeg fwy na dim byd, achos dwi'n mwynhau'r rhedeg. O'n i jyst yn eistedd wrth y piano rhywun noson, ac o'n i jyst yn rili meddwl am yr hyfforddi oedd yn ei wneud, a pwrpas y daith, a o'n i jyst yn chwarae gwmpas ar jyst cordi ar y piano, a nes i ddechrau jyst meddwl, o, na i drio sgwennu rhywbeth. A felly, doedd y peth mlaen ac o'n i'n meddwl, wel, gan bod fi wedi dechrau, werth fi orffen y ddim. Ac nes i anfon y gan i Rhys i weld beth oedd o'n feddwl o'n i. Ac oedd o'n hapus i fi mynd â hi mlaen i jyst weld os allan ni godi bach o arian at Cerddwn Ymlaen. Os o neb o'n i'n gwybod pryd fydden ni angen y gwasanaeth, fel o'n i'n deud o blaen. A mae o'n hanfodol i ni gyd, yn enwedig yng Nghymru fach. Os da ni'n byw mewn llefydd anghysbell, yn anodd cael cymorth brys weithiau mewn rhai llefydd, rhai ardaloedd. A mae e gyd mor ddibynnol ar garedigrwydd y cyhoedd. Felly mae mor bwysig bod ni yn gwneud be allan ni. Allwch chi gyfrannu tuag at Cerddwn Ymlaen trwy rhoi arian yn y bwced, fel pan dyn ni'n dod heibio, bydda hynny'n gret. Neu mae yna wefan, a hefyd tudalen Facebook. Ac wrth gwrs allwch chi jyst llawrlwytho y sengl am 79 ceiniog, a mae bob ceiniog yn mynd at cronfa Cerddwn Ymlaen ac Ambiwlans Awyr Cymru. Felly cerwch ar iTunes a llawrlwythwch Cerddwn Gwalia. Please. Diolch.